Joriham para JB Iskulo hai no hai thangoi chubawai kha maya gnang khakwar ti prasasengkrak mothani taku okra som thangoi chubawai kha sengkrak mothani adong assistant cashier Sankram Jamatia tai binilogi Aradon Jamatia tai joto binilogi song korinukhungni diprasa students rokno kha nangoi maya nangoi chubawai kha wati phaijak lama baijak taibo oklog usloya buskangono thangnai lama khulugino jeng chini dofani bukhuk iba takhuk charai students rokno chubawai nai sung buskango yapli sel kahinki oklogo usloya amono TSM ni kok norok khanawai no tongkhana iba norok nugui no tongkhana phaidi jung tuluk khai sengkrak mothani takhuk assistant cashier Sankram Jamatia bo tomo saka iba lokorong hani tomako kachar kha jung bini khuktino khanawai jung nalenai hambai jotono chini sengkrak mothani adong sungno je hachal tongto teipan chungno tomtei jagao chungno phunugui borok chubawi chungno rahman bagai tei orni sar songno chung hambai maro chungno oro je ngoni yajak songmani bagai e oro phainu phaika chung onek condition hamian humaka tui rokni oro borok nala rokni tui rokno si borok nongui matongo ge filter rok charai rokni bangai to kiskari khatabo kaisa se borok ni oro staff rok mo kaisa se bobai kabar ngai maya ge chung oro ni chongjak chini morok ni ems rok sar rokno chung koina mo chung kisa phaiwi nai at least charai rok ni bagai phana teisa filter rok rofana ne tengthang tai kabamon nukjago oro chini charai rok ni porwani subida asek nukjak yangai tongo bench rok kisa kom no haima tongo tabo ge yang baire rogo naikho bera rok kri thengjangnai jaga kri charai rok ni kicha phan oro playground rok tongkhangke teisa chanai omo teksa khaima khangke ba teisa chanai hene ang mangma chobda daran sini mungkin ang ke tibra sengkrak mothani assistant cashier Sankram Jamatia dara tini nau ro skulo nrau mane bo phai mak ma bo phai ni sini social media songo bele hambai joto sini sengkrak mothani ingnya ang joto no hambai janogo tai phulma yafaro tamni hinkai sentini jari hamkrai JB school o jaga seng phaileka kaisa seng book মানে কলম খাতা যে মানে seng bag nai hne aboni school nipai inte sini joto to phaimaya sini o sengkrak mothani to sini sengkrak mothani executive member ngai seng ajaga 7 jona phaikya ani mongkai Monokumar Deborma ang executive member sini executive member sini ko Monto Deborma ang executive member sini Sankram Jamatia ang tay masa executive member tongo sini Aradon Deborma Aradon Jamatia ang kay sing borok phalika ang kay sini bang dol no tongo jotono sini bairo grinda khai tongmayo borok ang tunggu sino bagi mabai sini presiden song presiden mo tongo sini presiden ni kok nawni sengo jaga phaileka jari ham prai JB school Kanchanpur district Kanchanpur sub division Kanchanpur sub division seng o jaga khata kolam bagna hanye seng o jaga phaileka acha narao asuk haksalni inke bo asuk bolong bising school naro bahai ke krongoi phaima kha asuk
belum bisingo nang to Agartalan simi tini faijak ge bahai ke kurung lai faika tini bojar ham Kerengani bodol hingke seng sini dol tongo yang amba sarungni hingke borok bai seng kok khalayo tonglayo hingke borok bo sini executive member sini tongo dolo hingke bo sini kaisa bank cashier seng song lajak dono hingke bo sawo omahai school hingke seng ojaga khata kolam pangna hi khaleke ge naroni mothani main nahar mungle bobo hai sini mothani main nahar mung hingke seng je porinai borok sugyano seng borok no subai tongo hingke hamya taisa yang ngai rok no borok no